Aruba ta sigui comprometi pa traha riba reformanan, riba e landspakket, riba bahamento di gasto na forma structural, riba aumenta nos entrada na forma structural. Mi kier para keto un rato toch, pa pensa, pa reflexiona, kico lo tabata ta si nos haya e aanwijzing. Nos no sa kico e aanwijzing lo a contene, paso nunca Hulanda a indica con lo bay den otro. Pero loke si nos sa, ta cu lo a impone e ora medidanan riba Aruba pa cumpli cu tur e recomendacion di CAFT. Y nos a purba di splica na tur manera posibel, cu no ta tur recomendacion bo por ehecuta sin mas di un pueblo cu ya ta sufriendo. Paso si aanwijzing a bin, lo nos mester a tuma mas medida di hisa mas belasting riba lomba di pueblo. Of nos mester a corta hopi mas den servicio di gobierno, servicio social, servicio di departamento social, di bijstand, polis, enseñansa, cuido di salud, cuido di nos grandinan. Y den nos mester a corta mas si nos lo haya un aanwijzing. Y p'esey nos ta bisa awe danki na Dios cu nos no a haya aanwijzing aki. Y esaki ta un dia cu henter Aruba mester ta celebrando. Pasobra cu cu aanwijzing no a bin, e no a bin riba Evelyn of riba Xiomara. E consecuencianan lo ta pa cada ciudadano di nos pais, especialmente esunnan mas vulnerabel. Pues un biaha mas, danki na tur esnan cu a yuda nos pa esaki. Pa 2023, nos ta trahando ainda pa purba logra surplus, ne? Tin ainda e presupuesto entrega na parlamento cu deficit di 0,5%. Nos ta logrando caba pa haci un balanced budget, pero nos esfuerso lo continua otro aña pa converti esey den un surplus. E lo no ta facil, e lo tin su reto. 2023 lo tin su reto. Pero mescos cu nos a bisa pa 2022, cu nos lo traha cu alma y cuerpo pa evita un aanwijzing, mescos nos lo haci pa 2023.